Finan a glútar ar a bhéir seo atá fás ar híomh sléomh a géirí. Cé gan hen fianna agus anmhethe eile an Finan amanta, siad na behí amháin atá ná ihe ag amarbé agus atá ná smacht a chuneal éir. Curann an Finan isteach go mór ar an áthógaí na anmhethe a bhaineann ar híomh sléomh. An áiteach a dhéile sa tír ina bhásan an Fianán, cuirtar an taobh sléomh tré hinne, rud a dhéanaan tuile dochar an timpplacht. Bhíoh sé an ósaigh felaméirí behiad an chinál seo ágála mó ar híomh sléomh de lósta ihe, ach níitíí sin dhéana le behí a le an jobh. Ní bheadh siad an marachtáil na sléomhte mar dhéanaan siad seo, behí hiúraí. Curúna behí seo amach ar a sliamh san áiteanna rá phríoch agus plandaí sléomh eile móachta ag a Fianán. Is plan é an Fianán a hen in eiliún chun timplacht a chuirtar sé hinne go minic. Ach ní éiríonn leis a bhríoch ná le plandaí ócacha eile seo dhéana agus fáiscin an Fianán iad. Tá an Fianán seo geartha siar a leog ag na behí. Beg deis is ag a bhríoch agus ag plandaí eile fás an níos an seo go gairid. Ní híon hirí amháin a bhíons híos leis an dochar a dhéanaan an Fianán. Curann sé isteach ar náthóg na gearcha frí na crotaigh agus éanach í eile sléomh a bhíons an seo. Seo mar éachan an taobh sléomh tréischas na behí sealachatha a gingelt san áit a chunig muid den Fianán a fás ar báil. Ó nuair a cuireadh deire leis an nós na bheithe scaoil amach behí san na sléomhte, osa na gnáthógaí sin a gceathrú. Ach tá sé siléir ón obair a rinne siad a gilárne go leis sách siimplí ar a scéal.